Halo ICW. Selamat ulang tahun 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 ICW. Dirgahayu ke-23 untuk kawan-kawan Indonesian Corruption Watch. Semoga terus konsisten menjadi organisasi yang terdepan memimpin gerakan pemberantasan korupsi di Indonesia bersama masyarakat sipil dari berbagai elemen untuk mewujudkan Indonesia yang adil, Indonesia yang sejahtera, bebas korupsi, menghormati hak asasi manusia. Selamat ulang tahun Indonesia Corruption Watch. Tetap semangat melawan korupsi di tengah situasi yang semakin tidak menentu. Selamat ulang tahun yang ke-23 kepada Indonesian Corruption Watch. Semoga terus setia untuk memperjuangkan keadilan, berkolaborasi bersama masyarakat untuk menentang perilaku-perilaku koruptif yang dilakukan oleh pejabat publik atau pejabat negara, supaya Indonesia bisa jauh dari korupsi. Selamat ulang tahun yang ke-23 untuk ICW. Usia sepanjang itu berarti keteguhan untuk terus melawan korupsi. Tapi usia sepanjang itu juga berarti bahwa korupsi adalah masalah yang tidak kunjung bisa kita bereskan di Indonesia, seperti penyakit yang belum juga ditemukan obatnya. Semoga dalam tahun-tahun ke depan ICW bisa terus berjuang, bisa mendapatkan dukungan yang lebih banyak dari publik untuk mengentaskan korupsi di Indonesia. Selamat ulang tahun ICW yang ke-23. Semoga terus konsisten mengawal pemberantasan korupsi di Indonesia. Selamat ulang tahun kepada Indonesia Corruption Watch ICW. Semoga bisa selalu mengawal bangsa ini dalam hal jalur pemberantasan korupsi. Dan saya mengucapkan juga tetap semangat untuk menjadi mitra media arus utama, media manapun, untuk tetap juga mengawal Indonesia yang anti korupsi. Selamat ulang tahun ke-23 untuk ICW. Terus konsisten, semakin bernas, berani, dan tahan banting dalam perjuangan bersama melawan korupsi. Selamat ulang tahun yang ke-23 untuk ICW. Kita tahu ICW selama ini konsisten untuk memperjuangkan anti korupsi di Indonesia. Dan kita tahu korupsi begitu luar biasa merugikan kita semua, merugikan kepentingan negara dan kepentingan masyarakat Indonesia. Oleh karena itu, setiap upaya untuk memperjuangkan anti korupsi harus selalu kita dukung. Dan kita semua berharap ICW semakin konsisten untuk terus memperjuangkan anti korupsi. Panjang umur perjuangan. Selamat hari ulang tahun ke-23 Indonesian Corruption Watch ICW. Semoga semakin berjaya, semoga semakin tabah, semakin kuat dalam menghadapi semakin meluasnya korupsi di tanah air kita. Korupsi baik di tingkat pusat maupun di tingkat daerah, ya. Dan apalagi kemudian terjadi pelemahan KPK dan lembaga-lembaga yang sebetulnya juga bisa memainkan peran di dalam korupsi, dalam pemberantasan korupsi, juga tidak berdaya apa-apa. Dan oleh karena itu kita berharap ICW dapat memotori Indonesia yang tidak tercemar oleh korupsi, ya, uncorrupted Indonesia. Selamat ulang tahun untuk ICW yang ke-23 kalau nggak salah. Stand strong di saat sekarang semua yang berhubungan dengan penegakan hukum, korupsi dan segala macam sedang dibabat habis-habisan, kalian harus kuat. Mungkin tidak membabat mereka yang udah gak ketolong di atas, tapi menolong bangsa dengan menyelamatkan generasi yang baru dan mengajarkan bahwa korupsi itu salah. Selamat ulang tahun bagi Indonesia Corruption Watch yang ke-23. Kami berharap bahwa ICW tetap menjadi lembaga yang terdepan dalam mengawasi jalannya kinerja pemberantasan korupsi di negeri ini. Dan kami berharap juga rekan-rekan kami di ICW selalu semangat untuk menyuarakan suara-suara rakyat agar pemberantasan korupsi sesuai dengan jalurnya. Dan selama ini juga ICW terbukti telah berhasil menjaga KPK sejak pertama kali didirikan hingga saat ini. Sekali lagi, selamat ulang tahun, tiada kata jera dalam perjuangan. Selamat ulang tahun yang ke-23 kepada Indonesian Corruption Watch. Selama 23 tahun, Indonesian Corruption Watch telah bekerja dengan sangat baik,
menyampaikan aspirasi publik, menguatkan masyarakat sipil, serta upaya pemberantasan korupsi di Indonesia. Saya selalu mengapresiasi dan mendukung langkah-langkah Indonesian Corruption Watch di dalam memperbaiki keadaan di Indonesia, mendukung perbaikan peradaban, serta zero toleran to corruption di Indonesia. Selamat ulang tahun untuk Indonesia Corruption Watch yang ke-23. Semoga terus konsisten bersama dengan masyarakat melakukan kerja-kerja pemberantasan korupsi, mendorong pemerintahan yang lebih baik, dan juga sistem politik yang lebih sehat. Selamat ulang tahun ke-23 kepada Indonesia Corruption Watch. Tempat belajar, tempat menanamkan nilai integritas, dan tempat untuk menunaikan janji sebagai warga negara untuk berpartisipasi aktif dalam upaya pemberantasan korupsi. Semoga ICW dapat terus konsisten mengawal dan mengamati terkait dengan kinerja pemerintah dalam konteks upaya pemberantasan korupsi. Selamat ulang tahun ICW, tetap semangat memberikan edukasi anti korupsi kepada masyarakat. Selamat bertambah usia buat ICW yang ke-23 tahun, 21 Juni 2021. Semoga ICW semakin berani, semakin keras lawan korupsi. Salam anti korupsi. Selamat ulang tahun untuk Indonesia Corruption Watch yang ke-23. Semoga di usia yang matang ini, kerja-kerja pemberantasan korupsi dapat berdampak pada warga di akar rumput, sehingga keadilan sosial dapat terpenuhi untuk kita semua. Salam anti korupsi. Selamat ulang tahun yang ke-23 Indonesia Corruption Watch. Semoga kerja-kerja anti korupsi bisa semakin membumi, bisa semakin dirasakan oleh masyarakat luas, dan sedikitnya kita bisa membantu memperbaiki keadaan negara kita. Selamat ulang tahun. We uncorrupted. We uncorrupted. We uncorrupted. We uncorrupted.